Кӑҫал хӗлле республикӑри ҫулсем ҫинче 450 ытла авари пулнӑ. Вӗсенче 300 ытла ҫын суранланнӑ, 50 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Малтанхи кӑтартусемпе танлаштарсан лару-тӑру лайӑхланнӑ, апла пулин те хӑрушсӑрлӑх енӗпе ӗҫлемелли пайтах. Республикӑра машинӑсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать, ҫавӑнпа та ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха пӗрмай ӳстермелле. Автомобиль ҫулӗсен пысӑк пайне тӗплӗн юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Ӗҫе вӑхӑтра туманни инкек кӳрет. Ҫулсем ҫинче ятарлӑ паллӑсем ҫукки те аварисен шутне ӳстерет. Инкексем тӑтӑшах тӗл пулакан ҫулсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх кирлӗ. Ҫутӑ хатӗрӗсем чылай ҫӗрте ҫукки те чӑрмав кӳрет. Сӑмах май, пӗлтӗр федераци ҫулӗсем ҫинче ҫеҫ кунашкал 17 лаптӑка шута илнӗ. Анчах 2019 ҫултанпа ҫакӑн йышши ҫулсем икӗ хут чакнӑ. Паллах, мӗнпур ыйтӑва пӗр кунта татса параймӑн. Пӗтӗмӗшле илес пулсан кӑҫал республикӑра 53 ҫухрӑм ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Сакӑр ҫухрӑм ҫутӑ хатӗрӗсем, 27 фото тата видеосӑнав камерисем вырнаҫтармалла. Унсӑр пуҫне ҫуран ҫӳрекенсем валли тротуарсем тата 30 ҫул каҫҫи йӗркелемелле. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлани ҫул ҫинче пулакан инкексен шутне чакарма пулӑшӗ. Ҫапах та водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсен те хӑйсен тӳпине хывмалла, тимлӗхе ҫухатмасӑр ҫул-йӗр правилисене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.